La bisa e lo soleu se charpinavan. Cadun afortissiá qu'èra lo mai fòrt. Subran veguèron un viatjador que s'avançava plegat dins son mantèu. Decidèron qu'aqueu qu'arribariá de li faire levar son mantèu d'en premier sariá declarat lo mai fòrt. Alòr la bisa se botèt a bufar tant que se podiá faire. E tant mai bufava, tant mai lo viatjador sarrava son mantèu contra eu. Fin finala, la bisa renoncièt de li faire levar. Alòr, lo soleu comencèt de lusir e, au bot d'una passada, lo viatjador rescaufat levèt son mantèu. Es ansin que la bisa deguèt reconéisser que lo soleu èra lo mai fòrt di dos.